saya akan mempraktekkan cara etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, batuk. Kalau batuk, kita boleh menggunakan tangan. Setelah batuk, kita harus mencuci tangan yang bersih. Dan boleh juga menggunakan tisu. Tisu dibuang di tempat sampah yang tertutup. Yang kedua, bersin. Kalau bersin, kita boleh menggunakan lengan. Dan boleh juga menggunakan tangan. Setelah bersin, kita harus mencuci tangan yang bersih. Dan boleh juga menggunakan tisu. Tisu dibuang ke tempat sampah yang tertutup. Sekian dari saya, terima kasih. Hero anti COVID, new normal, I'm coming. Om Swastiastu. Halo semuanya, selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Nila Listri Puspawati dari kelas 5. Hari ini saya akan mempraktekkan cara batuk atau bersin yang benar. Yuk simak video selanjutnya. Cara etika batuk atau bersin yang benar adalah jika kalian batuk atau bersin, sebaiknya kalian menggunakan masker atau tisu. Kalau tidak ada, kalian bisa menggunakan lengan di bagian dalam. Dan kalian jika ada masker, bisa sebaiknya menggunakan masker. Dan jika kalian bersin, kalian bisa menggunakan tisu. Kalian menggunakan tisu ataupun masker, sebaiknya dibuang ataupun dibakar agar tidak dipakai orang lain karena virus dapat menyebar. Sekian dari saya, terima kasih, bye-bye. Hero anti COVID, new normal, I'm coming. Etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Gunakanlah tisu ketika batuk dan bersin. Buang tisu ke tempat sampah yang tertutup. Jika tidak ada tisu, gunakanlah lengan atas bagian dalam. Jika batuk terus-menerus, gunakanlah masker dengan baik dan benar. Lalu jepit. Robek masker atau copot tali masker. Lalu buang ke tempat sampah yang tertutup. Setelah itu, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Hero anti COVID, new normal, I'm coming. Selamat pagi, hero anti COVID luar biasa. Hai kakak-kakak dan teman-teman semuanya, perkenalkan nama saya Nila Listri kelas 5 SD. Sekarang saya akan memperagakan bagaimana etika batuk dan bersin yang salah dan benar. Perhatikan ya. Etika batuk dan bersin yang salah. Pertama, batuk dan bersin sembarangan.
Kedua, batuk dan bersin menggunakan telapak tangan. Ketiga, batuk dan bersin ke orang lain serta tidak menjaga jarak saat batuk. Keempat, membuang ludah atau dahak setelah batuk atau bersin sembarangan. Kelima, membuang tisu yang telah dipakai bersin atau batuk sembarangan. Keenam, tidak menutup mulut dengan tisu atau masker saat batuk di ruangan ber-AC. Etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Pertama, saat batuk atau bersin, tutupi hidung dengan mulut menggunakan tisu. Kedua, jika tidak ada tisu, gunakan sapu tangan atau lengan atas bagian dalam. Ketiga, jika batuk atau bersin terus-menerus, gunakan masker agar tidak menular ke orang lain. Keempat, buanglah masker dan tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Kelima, setelah membuang tisu, lalu bersihkan tangan dengan hand sanitizer. Keenam, jika tidak ada hand sanitizer, cucilah tanganmu dengan sabun pada air mengalir selama 40-60 detik. Nah, video dari saya. Jika ada salah kata, saya mohon maaf. Sekian dan terima kasih. Om Santi Om. Dengan COVID normal, I'm coming. Om Swastiastu. Selamat pagi, nama saya Imade Dwi Nova Pariana Putra, kelas 6 SD 3 Negeri Sanur. Sekarang saya akan memberitahu cara batuk dan bersin yang benar dan salah. Cara batuk dan bersin yang benar adalah ada 3 cara. Yang pertama-tama menggunakan tisu. Batuk atau bersin menggunakan tisu agar virus-virusnya menempel di tisu kita. Seperti ini. Setelah menggunakan tisunya, jangan lupa dirobek tisunya dan buang di tong sampah. Cara yang kedua adalah dengan memakai masker. Jika sudah selesai maskernya, lepas maskernya dan buang. Jika masker sekali pakai, buang maskernya. Nah, yang ketiga adalah dengan cara memakai lengan dalamnya. Jika tidak ada tisu atau masker, gunakan lengan dalam kalian. Seperti ini. Yang kita tidak boleh lakukan saat batuk dan bersin adalah tidak boleh batuk atau bersin ke teman kalian atau ke orang lain, karena itu bisa menular penyakit. Tidak boleh batuk atau bersin dengan telapak tangan kalian, karena virusnya akan menempel di telapak tangan kalian. Tidak boleh batuk atau bersin ke makanan, atau tidak boleh batuk atau bersin ke orang yang sedang makan. Sekian dulu dari saya cara batuk dan bersin yang benar dan salah. Hero anti COVID, new normal, I'm coming. Om Santi Om. Hero anti COVID, new normal, I'm coming. Hai teman-teman, perkenalkan nama saya Nimade Adelia Fitarini. Di sini saya akan mencontohkan etika batuk dan bersin yang benar. Mari simak videonya. Jika kalian batuk dan bersin, tutuplah mulut dan hidung kalian menggunakan tisu agar virus tidak menular ke sekitar kita. Dan buang tisu ke tempat sampah. Nah, jika tidak ada tisu, bisa juga menggunakan lengan atas bagian dalam dan masker yang menutupi mulut dan hidung.
Masker yang sudah dipakai untuk batuk atau bersin bisa dirobek dan dibuang ke tempat sampah ya. Dan jangan lupa untuk mencuci tangan agar virus tidak kemana-mana ketika memegang atau bersalaman. I'm in his bed, right next to him, but he don't know. I'm just thinking about you. Dan kalian juga bisa menggunakan hand sanitizer. 3 a.m. and I'm at that diner with his friends. I ain't thinking about them. I'm just thinking about you. Thought I could pack up my suitcase and just walk away, walk away. Leave you. Sekian video dari saya. Jika ada salah kata mohon dimaafkan. Semoga video ini bermanfaat buat kalian ya. Terima kasih. Hero anti covid, new normal, I'm coming. I do. Om Swastiastu, selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Imade Abiakta Mahendra Dura, kelas 4A. Hari ini saya akan mempraktekkan etika batuk dan bersin yang benar dan salah. Salah, jangan menutup mulut menggunakan telapak tangan pada saat batuk. Hasyif. Salah, jangan bersin mengarah ke orang lain. Salah, jangan membuang dahak sembarangan pada saat batuk. Benar, tutuplah hidung dan mulut menggunakan tisu pada saat bersin dan batuk. Kemudian tisu dilipat dan dibuang di tempat sampah. Benar, jika tidak ada tisu, gunakanlah lengan atas bagian dalam untuk menutup mulut dan hidung. Kemudian gunakan hand sanitizer untuk membersihkan tangan. Gunakanlah masker untuk menutup mulut dan hidung ketika batuk terus-menerus. Demikianlah etika batuk dan bersin yang benar dan salah. Hero anti covid, new normal and coming. Terima kasih. Om Santi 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 Om. Halo semuanya, kembali lagi dengan saya Putus Mani Handayani. Kali ini saya akan memberitahu kalian etika batuk dan bersih yang baik dan benar. Check it out. Berikut ini cara batuk yang benar. Nah, itulah cara jika kalian sedang batuk. Nah, jika kalian bersin, contohnya seperti ini. Nah, begitulah etika batuk dan bersin. Sehabis kalian batuk dan bersin, kalian harus membuang masker kalian seperti contoh. Lipat masker kalian dengan tisu, lalu buang ke tong sampah. Terima kasih. Hero anti covid, new normal, I'm coming. Om Swastiastu. Hai teman-teman, perkenalkan nama saya Ketut Saka Atyanan Mitra Kesehatan. Saya kelas 5. Saya adalah salah satu anggota dari Hero Anti Covid. Nah, di video saya hari ini, saya ingin memberitahu teman-teman bagaimana cara batuk yang bersih dengan benar. Simak video ini ya. Pertama, saat batuk atau bersin, tutupi hidung dan mulut menggunakan tisu. Buanglah tisu yang telah digunakan ke tempat sampah dan bila perlu dirobek. Kedua, jika tidak ada tisu, gunakan sapu tangan atau lengan atas bagian dalam.
Ketiga, jika batuk atau bersin terus-menerus, gunakan masker agar tidak menular ke orang lain. Buanglah masker yang telah digunakan ke tempat sampah dan bila perlu dirobek. Keempat, setelah membuang masker dan tisu, bersihkan tangan dengan hand sanitizer berbahan alkohol. Usap-usap di tangan hingga merata. Kelima, jika tidak ada hand sanitizer, cucilah tangan dengan sabun pada air mengalir selama 40-60 detik. La plus fraîche moyenne, la plus bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. Tu veux la plus bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. Jangan lupa terapkan etika batuk dan bersin dengan benar ya. Sekian video dari saya mohon maaf jika saya ada kesalahan kata maupun kesalahan teknis. Saya tutup video ini dengan promo Santi. Hello anti-COVID, new normal, I'm coming. Gồm 3 tuần bài thì rất là sự dạng những phần nhiều sinh hỗ trợ. Diego. Woi, ada apa woi? Nongkrong yuk, gaskan lah. Diego, nanti kita main nala yuk di luar. Nah, ayolah. Tunggu panasnya hilang. Oke. Nggak gitu cara bersin bro. Sini aku ajarin cara bersin baik yang benar. Kalau kamu bersinnya kayak gitu, nanti virusnya cepat menular. Ayo kita ambil tisu dulu. Ayo. Nah ini dia tisunya bro. Ayo aku ajarin cara bersinnya. Ayo. Cuma kita lihat yang pada pun masyarakat selama pangannya itu minusnya yang maksudnya kan. Ini cara yang bersin yang baik dan benar. Kamu udah ngambil tisu belum? Nih. Nah, pertama kalau tisunya kayak gini, lipat kedua bagian. Ini taruh di hidung. Paralailu gambreng. Kamu bersin ya? Iya. Kalau kamu bersin bisa menggunakan lengan dalam bagian atas atau juga bisa menggunakan tisu. Sebentar ya, aku ambil tisu dulu. Bersin atau batuk kita bisa menggunakan tisu. Itu kan. Habis itu tisunya jangan lupa untuk dibuang. Kalau kamu bersin dan batuk berlebihan bisa menggunakan masker. Nah, setelah maskernya sudah kamu pakai batuk atau bersin, jangan lupa maskernya dirobek agar tidak disalahfungsikan ke orang dan diganti masker yang baru. Tadi kan kamu sudah batuk dan bersin kan? Nah, aku kasih masker baru lagi. Itu maskernya dibuang dulu. Coba.
kalau kamu pakai masker, ditarik dulu bawahnya, Habis itu kamu tekan di hidungnya. Sesudah itu, udah. Tadi kan kamu habis batuk sama bersin kan? Ini aku kasih hand sanitizer, pakai dulu. Nah, masih ingat kan yang kemarin aku ajarin kan? Menggosok tangan, punggung tangan, cara bergantian ya. Gitu, tangan menyilang. Telapak tangan cara bergantian. Tangan mengunci bergantian ya. Habis itu ibu jari. Sudah ibu jari, tangan. Nah, sudah itu. New normal, I'm coming. Stop. Kamu kan habis batuk sama bersin. Sini aku ajarin cara batuk dan bersin yang benar dan salah. Batuk dan bersin menggunakan tangan. Batuk dan bersin terlalu dekat ke orang lain. Membuang ludah setelah batuk sembarangan. Membuang tisu yang telah dipakai sembarangan. Tidak menutup mulut saat batuk di ruangan ber-AC. Saat batuk dan bersin, gunakan tisu untuk menutupi mulut. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan atas bagian dalam. Jika batuk atau bersin terus-menerus, gunakan masker agar tidak menular ke orang lain. Buanglah masker dan tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Bila perlu dirobek atau digunting. Setelah membuang masker atau tisu, bersihkan tangan dengan hand sanitizer berbahan alkohol. Jika tidak ada hand sanitizer, cucilah tangan dengan sabun pada air mengalir selama 40-60 detik. Nah, itu tadi etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Benar sekali. Terima kasih ya. Anti-COVID, new normal, I'm coming. Halo teman-teman, kakak-kakak Hero dan para guru. Nama saya Cynthia, kelas 6. Saya akan mempraktekkan bagaimana batuk dan bersin yang salah dan bagaimana batuk dan bersin yang benar. Ayo ikuti. Cure saman. Itu salah. Mari aku ajarkan cara batuk dan bersin yang benar. Bagaimana etika batuk dan bersin yang benar? Apakah seperti ini? Atau seperti ini? Atau seperti ini? Itu semua salah. Mari saya tunjukkan cara batuk dan bersin yang benar. Gunakan tisu dan lipat. Dan jangan gunakan tangan agar virus tidak tersebar. Kemudian robek tisu dan buanglah ke tempat sampah. Kedua, jika tidak ada tisu, gunakanlah lengan atas bagian dalam. Ketiga, jika batuk dan bersin terus berlanjut, kalian dapat menggunakan masker. Jangan lupa hidung, mulut, dan dagu kalian harus tertutupi oleh masker. Dan tekan bagian hidung dari masker. Keempat, kalian perlu robek bagian tali masker dan bila perlu kalian gunting bagian dalam masker atau bisa kalian robek bagian dalam masker. Lalu lipat dan kalian buang ke tempat sampah.
Kelima, setelah membuang masker, jangan lupa cuci tangan kalian dengan 6 langkah menurut WHO. Jangan lupa keringkan tangan kalian menggunakan tisu. 6. Jika tidak ada air, gunakanlah hand sanitizer. Caranya sama, tapi lebih singkat. Sekian video dari saya. Jika ada salah kata, mohon dimaafkan. Terima kasih. Hero anti-COVID, new normal, I'm coming! Halo semuanya, perkenalkan nama saya Niwayan Rena Damayanti. Kali ini saya akan menerapkan etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Pertama, batuk dan bersin menggunakan tisu. Hacu, hacu. Lalu robek tisu dan buang. Kedua, batuk menggunakan lengan atas bagian dalam. Hacu, hacu. Ketiga, jika batuk dan bersin terus-menerus, gunakanlah masker. Nah, lalu jika ingin melepas masker, buka maskernya, robek talinya, juga maskernya. Jika sudah, buang masker. Lalu kita bisa bersihkan tangan menggunakan hand sanitizer. Sekian dari saya, terima kasih. Hero anti-COVID, new normal, I'm coming. Terima kasih.